أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao amba nde murungao harumwa Comores Info Monde la Première. Hujiliya Ndzuwani Info Monde, wajau la Première, hujiliya Habari za Comores, bali wajau hujiliya harumwa site ikao amba urenga matrangazo yatru yani watsambadza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ratsomia i video ya leo ni mwi partage au maximum, mana rakushula kwa ntrongo za muhimu kabisa kabisa. Lakini nde namna yo amba mwapvo moja na journaliste Tony, ha mada mbili tu. I mada ya handra ritsongia harumwa i bateau ya AW, ikao amba i bateau ini, wa Makomori wengi waidala, waidala. Leo rodjo hashirisha i bateau ini ikao amba leo ika ivingi Makomori monvani ila Bushini amba ka jula na zindzia za ungia Komori topara ileo. Ringilia harumwa upande wa Maore tsena, namna ikao amba toujours fujari kawazia, namna ikao amba wa Comoriens, wa Ndzuwani na Mwali na Ngazidja walio harumwa isiwa sha Maore, wa harumwa utambifu mdziro kabisa kabisa, harumwa isiwa sha Maore, namna ikao amba umenyefu na ufujari, ikao amba leo wantru wani waja wadjeni wani hawapvula izi nyumba hawafanyia stimbi. So, vilisha pvavi harumwa upande wu. Watukufu, nde namna yo amba pvwa markabu, ikao amba markabu ini karitsola wa suku zini pvani hui dénoncer. Karitsola hui dénoncer, mana ntrongo iyo kaitsola harumwa shifuba shatru, wasi Makomori, hasa twani. Pvo leo ntrongo ini sitata harumwa shiku, rambie serikali ya Komori yatrendwa na mheshimiwa Azali Assoumani, amba na wabuwa anketi. Na wabuwa anketi, uruye markabu ini, ikao amba ila wa Bushini, ivingi Makomori, eka ivingi baadhwi za wantru ma wa Bushi, na Makomori, i markabu ini ihibu ndziani, kayawaswili harumwa isiwa sha Komori, hasa twani i destination ika nde Ndzuwani. Markabu ini ila majenga rangu, c'était le 16 juin 25. Ika siku ya mfumoraru, le 16 juin 2025, namna ika amba i markabu ini ilawa hoho Bushini hujiliya harumwa shisiwa Ndzuwani, hasa twani Mtsamudu. I markabu ini tukufu, kayaone zindzia ta jusqu'à aujourd'hui. Déjà, takriban, rijidjo timiza. Wapvo watukufu, tsaro wambia jao namna ni halini watukufu. Swamihi watukufu be connexion. Watukufu, tsaro kamba i markabu ini risi demande, hasa i serikali ya Komori ibuwe anketi, uluhiye markabu ini hata ndzima ndzima, ye markabu ini ikao amba leo nde yafanyishiha ntrongo mara zina mbatara pvapvani karishina rapara jawabu tsokolonzi. Apvo i message ini, ratsopvendza zi média za duniani pvani pia zirenge message ini leo, rike pvwadzima ha usoutenir wajau fikira lini, ikao amba lini fikira ndjema, miongoni mwa mafikira mema ya utsaha leo ri dénoncer i markabu ini kamngwapvendze, wantru ikao amba nde waka madhwamana ili wajo warivemele uluhu ye markabu ini ikao amba nde razini kaisi yone ha zinzifu yazi. Watukufu, tsaro mwambiani ukamba markabu ini hasa twani, yo ika ivingi wajau mwana Mndzuwani, ikao amba wo proche na Mndzuwani ngwamba cousin wangu. Wo cousin wangu direct. Ye nde mana ikao amba leo wa mtoni, tsitso ya hwingia harumwa zinambari, harumwa zimimbari zini, hukamba lazima nindjuwe nzifiyo ya mwananyangu namna ikao amba nde zahijiri. Mana ala kuli hali, déjà risimiza mwaha, karisona ntrongo tsuko yentsi, wawo wenyewe markabu, wawo wenyewe wa agence, wajaona zifami, rahadisi, rajua namna ikao amba leo wasi, risijofanya namna ikao amba rihadisi relewane, namna ikao amba riwareledze, ntrongo dje relewe. Be ta upara zile razini, karisipara jawabu tsokolonzi, tsi wenyewe markabu, tsi nde serikali ya Bushini, tsi nde serikali ya Komori, karisijua nzifiyo itsuko yontsi wa nenge pvapvo risishemeleza hajiku, watukufu, ikao amba ni mudunga zile razi jao. Amba leo, i markabu ini, ika ivingi Makomori waka monvani. I markabu ini, wajau wa Bushi waka monvani. Tsari mweledzeni hukamba, wantru wanu watewe zindzia, rangu wakati wo kawaonehana topara ileo. Déjà risitimiza mwaha. Pvapvo ratsopvendza serikali ya Komori kwezi. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, risi amini amba wawe kusina ziushindrao kwezi. Mwezi Mngu ahupva hikima, Mwezi Mngu ahupva izi nguvu, Mwezi Mngu ahudjaanliye, ahudjaanliya, ikao amba mengoni mwa zi renseignements nkuu za dunia pvani, Mwezi Mngu ahupva zo. Raisi Azali, Mwezi Mngu ahupva piya ze renseignements ndi mbovu za dunia pvani. Mwezi Mngu ahupvazo. Apvo leo, risitsaha mhuu wa idaula urisaidiye. Leo, amba, rishinde ridjuwe imarkabu ini AW. Ikamba ila Bushini, ivingi makomori ya mwoni pvani, rangu mois de juin 2025, ta pvani risijiliya mois de juin 2026, takriban mwaha, wana makomori wani, karisi wadjuwa ndzifi yo tsoko yontsi. Imarkabu karisi djuwa za idjiri ndziyani kwezi. Markabu yofanya suku moja au maximum, au minimum, yaani mfanya suku mbili ipvo iwaswili Komori. Basi tsari mwambia amba markabu ini déjà ina mwaha. Amba rangu yala Bushini kaona, kayapvaona izi ndzia zaungia hunu. Pvapvo watukufu, mhuu wa idaula kwezi. Wami, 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 leo, tsitsokaliya radhi leo nikena mwananya mwoni pvani, ikao amba unu cousin wangu direct. Unu cousin wangu direct. Ikao amba daka mwoni mwe markabu ini. Amba leo aketsu mari mpuha lo de yafa au ya ulawa. Na pvubulwa enquête, taridjuwa amba imarkabu ini ifanya jeje, markabu ini iroro, markabu ini irengwa na mapirati, markabu ini ifanyilwa magwi. Yaani, lazima ni wasi ridjuwe, wasi zifamiyi ridjuwe, amba imarkabu ini iparwa na livi. Be ikesi kamba leo wasi makomorien, djo rikentsi tu rilishe mdaraja unu hadi namba udjende tu, amba markabu ila Ubushini isidja Komori, ihibwa harimwa ezi ndzia zo topare leo takriban mwaha, amba kapvasi enquête tsoko yontsi, ala kuli hali. Enge pvapvo mhuu wa idaula suala lini leo, tsilihimiliya, tsena ntsolihimiliya ha nguvu kabisa kabisa, mhuu wa idaula. Ni amina mbo tsorikiya, tsena utsonikiya. Nisumiya mhuu wa idaula Rais Azali Assoumani, wo mengoni mwa wantru ikao amba leo, Mwezi Mngu wapva hikima, shitswa shaho, shitswa shema, enquête zaho, zo enquête hodari, ubwe mdaraja wa enquête, na shisiwa sha Bushini, hata ridjuwe amba eba imarkabu ini, ini iparwa na livi. Rike tranquille. Wadjema zatru wake tranquille. Be wami simaledzani, imarkabu ini suku yalawa ho huku. Tsihadisi na mwananyangu wo, wami personnellement. Tsihadisi na mwananyangu wo. Il est, c'était 19 heures. 20 heures plutôt. Rahadisi wo mna waye anamba amba Tony wasi rilawa. Dja rahadisi na waye Messenger, tarehi para 21 heures, tsimwambia amba wami nsilala, pvapvo bon voyage. Basi, ilo mkini labda le kalima la mwiso langu na waye, amba tsamkiya tsena habari, itsoko yontsi ta hupara ile. Zo ntrongo vraiment amba rahi fikiri ntrongo mardezo na malaguzi rafanya no mwananya, à la dernière minute, ntrongo ya maisir hodza leo wasi famille. Haswa twani famille zatru, famille yatru. Mana wo mwananyangu, wo mwananyangu, ntsirudi nimwambieni tsena, wo mwananyangu, aka cousin, be, kaka uri cousin, be aka mari mwananya baba moja mama moja. Ye de mana rimwambiani wo. Amba leo mdaraja mari leo ni wa mtoni, tsutso nafasi, hazi namna zontsi. Mdaraja unu ntsohimiliya, hata paka ridjuwe mdzima ndzima imarkabu ini amba markabu ini fanye. Mana markabu karisi djombe roro. Mana hurora yo bizarre, kapvanu hana guni, kapvanu hana godoro, kapvanu hana majimbi, kapvanu hana guni tsoko lontsi, kapvanu hana sinyi tsoko yontsi. Ze recherche zifanyilwa piya za duniani pvani, na hélicoptère nazo ari, kapvaparwa hana tayi tsoko yontsi, amba yeleya. Ye c'est bizarre. Avion za déployewa. Markabu za déployewa. Te sirikali ya Komori pvanu neke itowa i garde-côte. Wakati wo. Ikamba kapvwasi guni. Kapvwasi mpampa ya eleya. Kapvwasi shirungu sha eleya udju. Kapvwasi tsoko yontsi. Ta upara ile ta alama za ntrongo tsoko yontsi. Yo ntrongo ya utriya hamu. Yo ntrongo ya utriya hamu. Enge pvapvo leo mdaraja mari leo nukala zo nukamba rusilishwa tu wasi zi média rikamba nirilo pvani. Pvapvo nsimia zi média za duniani piya. Rihime ridéfier wantru wani. Rihime ridéfier. Rivirishiye harimwa mikabala ni rikamba leo siku za mwiso zini. Ntrongo zatru rilo nazo piya. Rizilagua pvande markabu AW. Ridjuwa amba imarkabu yo ifanya jeje, au ifanya jeje. Hata jusqu'à leo. Zifami. Pvani udziro. Le pire ya zintrongo. Yo sikitishao. Karaparo na ta mtru moja, mwengoni mwa madhwamana yani yalawa Bushini, yadja Komori, yadja ona zifami. Mana wami tsaparo na mtru hatru. Tsaparo na ta mtru moja hatru, adja Bimbini, adja dzisa amba pvale, mwenye umwana ule pvale risifa jeje, au pvale, mwana wanyu unu, aka munvani, djali djau. Basi, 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 uri mpuhu. Yani mwanadamu wa, uhale basi, basi. Ha? Wotsi mwambia namba wo mwana Shibimbini aka pvapvo, Rifki Darkawi. Wo mwana Shibimbini, tsena wotsi mwana Shibimbini tu, wo mwananyangu, cousin direct. Mbahe, rongolwa, Darkawi Humadi, mangu erongolwa Fasu ya Humadi. Mwamtsawo aka mwoni mwe markabu yo. Rihadisi wo mna waye uku, hata uku usha, karamtsa para tsena kauli ta jusqu'à aujourd'hui. Déjà ritimiza takriban mwaha. Rangu mois de juin 2025, tapvanu risi na mois de juin 2026 bientôt. Apvo risiambe, ma ala kulli hali. Leo narike riange mabarua, nariange mabarua, ripvelehe mule, narangiye zi tract namna yentsi wantru watsoelewao, ripvelehe duniani, waribuliye enquête, ita ridjuwe ma markabu ini iparo na livi. Rike tranquille. Bede ukapva wonye markabu ini wau, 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 wau. Lazima ni wa déplacer, waje rone zi famille. Wari utiliser, au warambiye ntrongo rishinde relewane, ridjuwe namna ritsofanyao. Be waono amba pvale basi zile mpuhu, mana pvo hata wantru, ntrongo wasituhumu ntrongo nyengi, be mi tsisituhumu ntrongo tsuka yontsi, moni pvani. Neka ile ajali yo, mwiyo Mwezi Mngu nde shusha. Be, na wafanye geste za shibinadamu. Wangiliane ngana zi famille za wantru wani. Wami tsirongoa amba wantru mlo mwaka madhwamana harimwa markabu ini AW mlo Bushini. Na mfanye upesi, muje Komori, muje murone wasi famille, na muje munone wami Toni, wami mengoni mwa wantru ikao amba tsina mwana, tsina mwananya dhulumiha, rije djo ridjuwe, namna ritso hadisi wo, hata ridjuwe ripare shawiri. Na wabaki na rihime ridjuwe wananyatru be tsi bamba amba markabu iyo, iyo markabu yafanya udziro kabisa kabisa, markabu ikao amba leo kaitso lawa harimwa zitswa zatru, tao jusqu'à ta siku Mwezi Mngu atsorengao. Apvo risirege hadisi hau imaliza. Rimwambiye namba, inde markabu irongolwa amba AW, ilawa Bushini le lundi, le 16 juin, markabu ini ilawa Bushini hujiliya Mutsamudu. Destination Mutsamudu. Imarkabu ini rangu wakati date yo tapvani kamwe, risijo jiliya mois de juin 2026, ini sitena takriban mwaha, karejo habari tsuka yontsi na wana makomori waka moni pvani. Passager laka moni pvani wana makomori nyakwezi. Karasikiya enquête tsuka yontsi amba leo imene wa harimwa imarkabu ini. Ala kulli hali iyo ntrongo ikao amba isidudusa, iyo ntrongo ndziro. Pvapvo wami Toni, leo banda ilo amba leo wami tsikana mwananya moni pvani, ntsohima bila tsitso, na mdaraja unu ntsofanya za, namna ntsofanya wamba tsitso ulisha hata jusqu'au bout, hata paka ridjuwe ndzima ndzima ikao amba leo nde hidjeru moni pvani. Assalamu alaikum. Rijiliya harimwa upande ikao amba leo, ndo mpande wa Maore kwezi. Maore leo, wasipvulwa zinyumba, wantru waishio Maore. Wa Ndzuwani, wa Ngazidja, wa Mwali. Risiregeya suala lini ha mwiso rambiye muhuu wa idaula. Amba wananyasi walo Maore, wa harimwa maudziro kabisa kabisa. Wa harimwa maudziro jeshi. Wa harimwa maudziro amba wasina mahazini, wasina malikoli, wasina mude wa djadja para na wapvulwa zinyumba, wasina shimparo ni uri nyunyi. Zo tsi haki. Mwanadamu motolwa pvahanu, lazima mumbe préavis, mwambiye amba meso tsidjo rupvule nyumba yo, baada meso wa mwezi ujao, tsidjo rupvule nyumba yo, zunguha pvanu wende. Au wanyi na mzunguhe pvanu mwahentsi. Be kamsijo lawa leo mwasha wangina surprise. Mwamenyeza mali ya hibwa hibwa, ya ufanyilwa ufedhehi, ufanyishiwa maunyongo na maushafi mengi ya hidjiri, banda ilo amba leo, wantru wasipvulwa zinyumba moni pvani. Apvo sari mali tsena ukamba, udhikifu unu, utsojoke mdziro, mana leo. Pvwa wantru watsotsaha wa riposte nayi, naso likarasi sitsaha. Apvo ratsomba serikali ya Komori kwezi, mheshimiwa, toujours suala linu suhuregeya leo kwezi. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani. Mwangaliye namna mwadisi na Macron. Hata pvwa paro ne mwelewana harimwa introngo ini, wasikara hara ya mntru uvashiwa. Mntru atsodja uvashiwa neka mntru, mana mntru nge harimwa ntsi ya ntru, harimwa ndziya za shuwidzi, ala kulli hali bidi aregezwe hao. Ebe wo walio maha ne maha walo na séjour zao. Le pire, pvwa walio amba séjour zao zikomo, risiregeya, séjour zao zikomo, kawasi renouveler séjour zao, wasina holo waregezwa Ndzuwani, na Malaisie. Apvo wananu wasidjo heya wayi. Wasidjo washa apvo watrulwa harimwa msalata, amba na mwende Komori mwatriye visa. Na mpashe mwana mwatriye visa. Visa yo trulwa tu comme ça. Lazima wanyu préfecture banda mwoto wao. Amba na mushuke Komori mwatriye visa. Ha? Lazima wanyu mwaveshti shahada. Préfecture zanyu, au la mairie, wantru wontsi kamba de mwambe amba na mushuke Komori mwatriye visa mregeye. Yes, normal. Be, wasina itriye namna djedje. Visa yo mntru katrulwa tu. Visa mntru pvulwa shti shahada ha hule avelehwa. Musitowa kartasi la mairie hanyu, au préfecture, mwave, mwangaliye mntru ikao amba lazima atrulwe visa, mumbe, aje ambassade hunu, ze procédure zo zidungwa. Be kabisa mwavele mntru amba na mwende mwatriye visa mregeye. Totsu shi binadamu. Musofanya mara tsa zindru kaza soma mari zinyama, musorenda wantru tuka mari labda wantru walo Maore pvapvo labda, nko wengine hao labda kawasina nkili, no wana nkili rana wanyu. Donc, pvapvo zitrongo mari lezo leo, zo kasi, zo sirendesha Maore muhuu wa idaula. Raisi Azali Assoumani, umenyefu ndo widjiro Maore kwezi. Karihimi serikali yatru, rajua rafanya namna ikao amba wanani walo Maore ra wa défendre, wajua wa enshi harimwa maesha bora be zo roho. Oyi ma Komori, yende wa enshi harimwa intsi yao Komori, Maore ye Komori, sula huirongoa. Leo risilisha wana wani, au zifamiyi zini zilo na malezi des années et des années, zesukumulwa, zaifanyilwa stinza, inashiza, halini talini muhuu wa idaula. Karifanya mahadisi, na kama mahadisi kariselewa, kariselewana na wao, na ribloke zindzia, urabusi, rizie, kapvasije client, kapvasije passager tokolo ntsi unu, clandestin, na wantru waelewane. Na rizie zindzia muhuu wa idaula. Na riziye zindzia za Maore na Ndzuwani na Komori, wantru wafanye mahadisi munu pvanu. Be, muka hali ni namna ikao amba nde zitru zidjiri Maore, ala kulli hali, wo modziro. Wami zangu, wami tsizilaguwa na uzilaguwa pvanu. Na mi tsi amini ukamba leo, suala Maredezini, tsi suala hulaguwa harumwa ze réseaux. Ye nde mana ndrongo amba, leo, ntrongo Maredezini, ala kulli hali zo zidjiri udziro harumwa shisiwa sha Maore kwezi. Mhuu wa idaula Raisi Azali Assoumani. O mbaba mlezi. O mbaba mlezi. Baisha wasalia wao rongowa za wadjibu na zo tamani be wasi ustahi. Si uhimia, uhimilie wana wani walo harumwa shisiwa sha Maore, uhimie ta ujue ze habari zini, wasifanyile zintru kazina maana na stinzai, waipvulwa zinyumba na hububulwa na uremwa sheni na uvingirisiwa mwendze hale uri. Yaani, zo sikitisha, zo zidjiri Maore. Usipara mwana aremwa sheni, agwada, gwada, gwada, ala pafu, amgadagada, amheya uju, amtrie mihono mengoni, ini, ntrongo ndzirisi kabisa, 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 amba zo vraiment, zo mtru zo nazo, mtru asona tumari, ala kulli hali kwezi. Karisika waondra, taupara pvapvo ntosana, salamu djula hanyu.